Ngaziyisho. Khathi wenzani la? Haya wena yekelana lami. Anilali la. Anilali, anilali. Kizito. Nikwakho. Ngicela uphume lento le. Aniphumi. Phuma lento yona le itshisama. Angilali la. Sisi nabuyayo la. Angilali. Ah. Faneka kunesinye izinto faneka ziyanikama ziyaniyenzani. Ah wena yekelana lami. Kizito phuma lapho. Ngicela uphume, phuma endlini yami. Mana, mana. Lapha nenza amasiko. Ngicela uphume endlini yami. Nenza sintu. Enisiyazi. Kazi le. Ungazigcwalisa intuthu endlini kanje. Kizito ngicela uphume endlini yami. Aniphumi. Kulokho buya lezinto zakho la. Hayi, ngiyakutshela ungayenzi njalo. So wena uyadisturba. Uyadisturba. Udisturba ini? Uyadisturba. Uyenzani lapho kuyini okutshisela endlini yami wena? Wena kanilalila. Kanilalila since nabuyayo. Yeah, but Since. Awulali kwenzakalani? Kulezinye izinto fanika ziyanikhama so. So utsho ukuthi mina ngikunika indawo yokuhlala sengikuloya lamuhla mina. Yeah. Fanika kunjalo. Nibona kunjalo. Ngiyakuloya mina. Niyazama nemizamo yonke. Nikutshele ungasoli. Futhi sometimes nilungisela wena. Ungilungisela lapha kulezinto zami kulezikhonkwane zami asoze ufike ulungise izikhonkwane zomunye umuzi manje. Wakubona ngaphi khona khona? Yenza so buyela Goli. Buyela Goli. Banye abafana bayakala. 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 Zwana khisi. Lalela ngicela ukuthi zwana angifuni ukukhuluma lawe kaningi ukuthi abafana bayakha ubani uyakha ubani kayakhi. Ungaphindi utshise izinto emzini wami. Ah nisachisi. Ngiyacela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyabo. Uzaphambanisa izinto zami la kulezikhonkwane zami lami la. Uyangizwa ukuthi ngithini? Anikuzwile. Anikuzwile. So nxa uzamemeza ukuthi ngiyatshisa ulala ukuthi ngiyaloya. Abantu bathini ke? Animemezanga. Bathini abantu? Animemezanga. So uthi ulapha ulabondofa. Ngilabondofa. Niwe kade umemeza. Ngithi ukuthi ngilabondofa yini? Ngiyabuza. Kukhona phakathi. Kukhona phakathi ngilabondofa mina. Ngiyakutshela kuyangikhama usuku. Ngapha ngilala phansi. Ngicela ucishe idoti yakho le. Ungaqhubeka usenza khona uzathatha impahla zakho uhambe ngiyakutshela nje. Asoze ngihlala umuntu ongenza umthakathi. Awulali lamuhla kodwa ubulala insuku zonke lezi anti. Ubungalali. Abenginala. Ye? Benginala. Ungizenza ngathi uhlakaniphile. Angihlakaniphanga. Kwakho lo. Ngokwami. Ngokwami. Ah kuyafanana. Uthi ngokwami Kuyafanana. uzafinya igazi. Sefuna kunichaya. Ngiyakutshela. Nifinya gazi mina. Uyafinya igazi. Uyaphuma umungule, ungafuna ukwenza into zokudlala ngami uyaphuma umungula Khizithu. Uyezwa? Ngiyakuzwela. Ya. Mina ngiyahamba kithi. Hamba kini andandaba. Namuhla so. Angilandaba mina. Oh. Niphenduke kusasa. Uhamba ngani? Nibe ku nimthanyelo. Awukwazi. Ngiyagada mthanyelo mina nikuhambele kithi. Uyahamba kini wena Khizithu? Ye? Yeah. Uthi uyahamba kini? Awukwazi. Uhamba njani? Nimthanyelo. Namuhla ngiyahamba kusasa ngiyaphenduka. Sengilungisile kudala wevele wena ngwanedelele. Nekulimaza feya feya. Uke wahamba yini sihlala sona? Anikaze nihambe. Niyakuzwela. But ngicela ukuthi lawo nxa uzatshisa ezinye izinto unga-update. Wa khonapho ukhuluma. Ngoba nto yamonti Ngoba niyakulimaza khonapha mina bengiyenzela. Okokulimazana ngicela ukuthi sikuyekele. Lami sengikhuluma njengomuntu. Ngiyakwazi lawo mebhule esintu sakini. Kakhulu. Yes, so ngicela nxa utshisa communicate lami. Ya khonapho niphambanisile. Hayi ngitsho ukuthi asixabani singabantu bani. Asixabananga kodwa Ngakunceda kula muntu engakunceda Khizithu la. Akakhulu. Ngakuletha lami ngathi ngihlala lawe. Awona ulenhliziyo. Ulenhliziyo. So lami umuntu engakunceda la awumenzi lunya. Hanti? Ya good. Yikho ngikukhalela la usicabange nathi umuntu lo ungincedile ngela ndawo. Ya kakhulu. Loba ungena ingqondo omthanyelo kodwa la ucabanga ukuthi hayi mina nginjani. Angilacala lawo. Akakhulu. Akula nto oyiswela lapha Khizithu uyadla into oyifunayo. Ah lapha ngiyashuta. Akula, akwazulale ngendlala. Aka angazi. Anikaze lapha kugcwele konke.